rahvas ja teater. Kui ühiskonnas on midagi viltu, siis otsitakse põhjust või süüd, kas rahvas või tema juhtides. Meiegi oleme seda teinud, mis juures mõned on otsusele jõudnud, et meie rahvas on poliitiliselt küps, kuna aga juhtkond on ilmutanud valmimatust. Leidub aga neidki, kes arvavad, et küllab meiegi rahvas, nagu teinegi, väärib oma juhtkonda. Samad seisukohad võivad ilmneda ka teatriküsimusis. On neid, kes näevad teatrielu vääratusil viga teatris endas, mitte rahvas, kes külastab teatrit. Teater samal ajal aga kinnitab harilikult enesekaitseks. Ma pean end seadma rahva järgi. Või mis võib teater parata, kui lonkab algupärane näitekirjandus? Või veel enam, teater vihjab sagedasti arvustuse puudulikkusele, selle asjatundmatusele või erapoolikusele. Niisiis, kui teatris on midagi viltu, siis võib selle põhjuseks olla teatris käija, teater, näitekirjanik või arvustaja, aga isegi kõik neli korraga. Rahva ja teatri küpsus üksi ei aita. Küpsed peavad olema ka näitekirjanikud ja arvustajad. Sellele tuleb lisaks asjaolu, et sagedasti püütakse kirjandust ja kogu kunsti, ka teatrit, rakendada ühiskondlike moevoolude teenistusse. See võib mõjutada nii hästi teatrit, kirjanike kui ka arvustajaid nende tegevuses. Nõnda muutub teatriküsimus ühiskondlikuks küsimuseks. Aga isegi siis, kui ühiskondlik võim teatrit ei mõjutaks, oleksid temasse puutuvad küsimused väga keerulised. Võtkem või teatri otstarve. Peab teater ainult lõbustama või ka õpetama ja kasvatama? Ja kui katsuks ka õpetada ja kasvatada, siis milles nimelt? Usus, kõlbluses, eetikas, esteetikas või poliitikas? Lühidalt, on teatril peamised kunstilised või ka ühiskondlikud ülesanded? Ka siis, kui eeldada, et teatri ülesandeks on ainult lõbustamine, kerkivad küsimused, millele pole kuigi kerge vastata. Esiteks, mis pakub rahvale lõbu? Teiseks, kas teater peab, võib, tohib rahvale tema lõbu nautimises ikka ja alati vastu tulla? Ja kui on selles mingid piirid, siis millised? Mis puutub rahva lõbudesse teatri kaudu, siis selleks on vanad kultuurirahvad rohkem katsetanud kui meie. Aga küllap meilgi on siin selles asjas oma kogemused. Igatahes tänapäeval ei taha meie teater rahva lõbutsemise eest kuigi hästi hoolitseda. Sest muidu ei vajaks ta sellisel määral kõrvalist toetust. Rahvas on ju igal pool ja alati lõbude eest küllaldaselt maksnud. Tahes tahtmata peab siit järelduse tegema, et meie teater on nagu sundusliku eeskavaga õppeasutus. Seal, kus teater oli läbi ja läbi eraettevõtte ja pidi elutsema kõrvalise toetuseta, oli ta paratamata, sunnitud arvestamata rahva maitset, tema lõbutarvet, sest muidu oleks ta surnud nälga. Sellest ehk siis Inglismaal varemal ajal nähtus, et viisakad daamid ilmusid teatrisse maskidega ja et vabatsejad müristasid nii hirmsasti tema vastu. 17. sajandil ei suudetud kellegi teatripommitaja suud muidu sulgeda, kui tal pidi kõrvad ära lõikama, sest ta palus tuld ja tõrva sellele etendusele, mida kuningas oli külastanud. 19. aastasaja teisel poolel kinnitab keegi inglise teatri kohta, et näidendil on seda suurem menu, mida enam ta kõditab rahva madarad instinkte. Tõmbaks olevat hullumeelsuseni pöörased iseloomud, roimad, nilbused, toredus. See oleks umbes sama, mida keegi kirjanik romaanikangalane ütleb 18. sajandil kirjanduse kohta. Nii mõnigi kord olen menu saavutanud mingi peletisega. Röövimine on sagedasti mulle palju sisse toonud ja tapmine õigel ajal ja paigal pole mind kunagi kuivale jätnud. Nõnda Inglismaal, aga ka iga teise rahva juures kordub sama pilt, kui asja lähemalt vaadelda. Meil enestelgi on kogemusi, mis tõendavad, et rahvale on tõmbeks kirjanduses ja kunstis mitte nii sagedasti parim, kui otse selle vastand.
Ometi ei tarvitse see igakord kõnelda rahva maitsest, vaid ka kirjaniku ja teatri võimeist. Rahva maitse kaitsja võib põhjendatult öelda. Eksite, kui arvate, et rahvas armastab teatris eelkõige madalate, loomalike instinktide kõdi. Rahvas vajab erutust, meeleliigutust, elamusi, see on peaasi. Et kõrgemate tundmuste tõlgitsemine, usutavaks tegemine, eluliselt lähedale toomine on palju raskem kui madalamate loomusundide kõditamine, siis käib see nii hästi näitekirjanikul kui ka teatril sagedasti üle jõu. Nad suudavad nõutavalt kujutada ainult lihtsat, algelist, madalat. Aga sellest oma saamatusest järeldusi teha rahva maitse kohta on ehk vähimalt teatud määralgi õigustamata. Kui mitte kohtuniku osa mängida, vaid vaatlejaks jääda, siis võiks ehk ainult ühe järelduse teha kõigest öeldust. Rahvas, teater, näitekirjanik ja arvustaja sõltuvad oma tegevuses üksteisest. Ei saa olla head teatrit, kui puudub hea rahvas teatri külastamiseks ja hea kodumaine näitekirjandus, mida teater võib mängida, ning hea arvustus, mis erapooletu kohtunikuna suudab toime tulla nii hästi näitekirjandusega kui ka teatriga ja teatri külastajaga. Mitte, et hea arvustus peaks alati kiitma, vaid ta peab suutma oma kiitvaid ja laitvaid otsuseid nõnda langetada, et nende taga tundub erapooletu ja asjatundliku kohtuniku õiglane südametunnistus. Öeldakse, teater peab endale rahva kasvatama. Aga kas ei peaks meie oludes lisama? Teater peab ka kirjanduse ja arvustuse kasvatama. Või on tagurpidi õigem, kirjandus ja arvustus peavad teatri kasvatama. See viimane meeldiks eriti arvustusele, sest tema tunneb end teatri küsimusis kõrgema instantsina. Peajuhina ometi sörgib arvustus nii sagedasti teatri kui ka teatri külastaja sabas, nagu teeb seda teatri kirjanduski. Meie teater kõiki ei ole teinud, et tergutada näitekirjandust, aga oma enamikus on ta jäänud mõõtmatusse kaugusesse meie teatri tasemest. Teater on rutemini arenenud kui teatrikirjandus. Selle viimase areng liigub nagu vähjakäiku ja aitab rahva maitse lagastamisele ja lavastamisele suurepäraselt kaasa. Teater on sunnitud oma kodumaist kunstihinge turgutama ikka enam ja enam dramatiseeringutega. On ainus abinõu ummikus pääsemiseks õppima peab mitte ainult teater, vaid ka kirjanik ja peakohtunik, arvustaja, isegi rahvas, teatrikülastaja. Ainult ühisel jõul võib teatri kunstivanker edasi liikuda. Nagu ühiskonnaski, ei piisa kuigi kauaks ühest juhtkonnast, kui puudub arusaaja rahvas, kellele juhtkond võiks toetuda. Hoolitsegem siis rahva eest, olgu teatris või ühiskonnas, järgem kõditagem tema madalaid instinkte, sest ühes sellega langema ka ise paratamata madalamale.